Kublai pi baro kini kilong ki kubor bam dagasngi. Uba Commander Shang Pliang la Shajit biang kum President jong ka sengki nong rep ka Hill Farmers Union sengmi hai ka jingelang penthamai ki nong kitkam bar kum juru ban rakhi ya ka sngi lingkhu snam balai pusau jong ka seng hashilong ha ka khatlai turing mentau ubnai. Nalor uba Commander Shang Pliang uba Alphanbert Carson Tiuru ula Shajit biang kum General Secretary jong ka sengmi nalor ki wei pat ki nong kitkam ki ba kenthum ya uba Coming Star Kharmaulong kum Vice President ba Rimphai Kharkongor kum Assistant General Secretary nalor ki wei ti. Ya ki nong kitkam ki ba thamai la pintian smai do uba Spingwell Khar Marshra Ubade uway na kinong ramp na West Khas Hill District but ubla siya penkop buramru kum unong ramp millionaire haka sarkar India. Habakran na gani kasngi uba Commander Shang Pliang ay buram mi kinong yalam kiberim kibla Tracy tom na kabenta kinong ramp ulag dawru halor ka jingdawa kiba ka sarkar kalapan traykam but kumjuru halor ki jingdawa kibrang sa ating. Ulapan kan mau bagi jingdawa kiba ka sarkar kalapan traykam kadai ka Farmers Commission kajing itu ya kasngikan mau buram ya ginong rem Farmers Day. Kajing pelong ya ka Farmers Parliament kajing yarap pisah ya ginong rep lingba ka focus kajing pentray kami ka skim menyarap ya ginong rep sensar bar kiwe. Uba Commander Shang Pliang loong bakum kaseng kandang budin na ka sarkar ban pentray kam no ya ka agriculture policy bar kum juru ban wanra ya ki mission rep bapher. Karkum ki mar rep ki bami na ki than ba ki district bapher. Ya ketika jingjalang budget ikinong kitkam sebenarnya kublai ba Alfon ni pada ibu General Secretary juga Central Budi kala sya pertemai biang matagasni ya paro kini ki dekat ki pertemai ya pi paro ki President Secretary na ki district ya pi paro na ki nukitkam ki block na do ki circle bagi unit kan belajar penting nama kapor kansil na syuai ko play klub lang ya pi paro menne laong ba kadai ka jingrakhe ka ba lai pho sau snam bat le iru hangnep ka jingtho ro kadai lai pho sau snam ya kadai ka seng bat la register na du khat khandai spa khandai puar Kiladon sipun kinong kitkam kiba laya syakri ya kene kaseng nga pade nga shimti hau ar hajar khatsan na presiden itu kapor iba Walton Jerwan ini ide i nong kitkam iba hakatu kapor bat nga sa shimti no mga teswa kata hawai kinong kitkam tangba ngam dala ban kenmau pha dan re iman kadangkam yang ikum ke union bangin habwat ya kan ajing syang ladai ban le kam slem tom le de imat yang mentak ladai kapor bangin wat ya kini kinong kitkam kibarim kibalaseng adu khat khandai spa khandai tuwa de hakatu kapor ya kapor bangangan shimti kimdon shu kitkhat kibalom aktif di hakapor mga namanya ngari nung tho kubor di hakapor mga ngasyu tho la ka tho kubor on wan kinong rep banya crunch pangajing ya kinong rep at kapor nga kadang dai u joint editor jong u nung sanima nung sanima dengan tho nung sanima ngung yawan di kiyawan kita kinong rep di ubak walton wan lang kata kapor dai on kaseng jongi kala kamtre kamsyu tela na pidon ka bensim jigi kle bantre no rap shiti no mapi jadi yang tahu senam ajar katsa sa shiti no ko presiden hakapor mengatri kam mengar kolong ke ba stu em ka seng ka bam lap shu national ka shem jing ya ba dan redon bok na yekedo iba alfon ha warjar katra di sa shiti no ma i ko general secretary bagi kam kisah sedang bania ngala persyang ban ya kedua KWR bantung sekretari syawal tu senam kila don i kiba don sekretari hau arjar khasan terter tenri ngamlap ya kata jing terekam kabanya blend tenri kabanya terekam kabaya biang te kadai adin bala shinti ba alfan te ikam pada kisah sedang tania kadai kerenti keba shisha ngakan mau namar ba ngan nakakam tho kubor ngari saino kasagyo tulot
Jadi kata mamiok tu lop shoot mang yang resign yo ke kam tho kebon ngalating lah. Ngating yo mio shoot ke bai kau mo haye ngasem bat kum ta tertel. Kadon ni gajing sumusian ngalik bela yu kan. Nama kene ka hikma ini kabe ka sen bai tu lop. Te ringa ke mau kadon kuwi ka sni bangilet meeting hatersat kan. Iman pangalakren sumelung kia permi pisah kami jauh aja. Tikia yang abad Pak Alfan, tinggi le by kali, ngile by petrol, by pam warta. Ya tu kepon bangidang, mau ngidang lesiam keleng-keleng. Tinggi lesiam ye katuraro, ni abad pulut napla, lesiam sano ni pulut napla. Tehendrai imat, apa fitre ye kakam namta ki, mau kapha kamiat jong kinoret ane namta jong no jinoro, ublei jugi. Mentalele ulakal ku, ye nga. But hakapur mga naman nga film bro. Tengah film kena ilat kaya yo ba. Tengah yo kamay yun nang turo. Ako raja ko kan. Ayo kamay nang tu. Iman katuro kada gawin gicik tu kan. Tengah yo kamay nang tu. Tengah yo ban penlot hande. Dia mentalele ngidon segini ki project kibaya rap. Malum no mo. Kini ki project kibaya mentrai ro. Ki rap melumala banya ben. Mo ben yo bai kali bai pam sedai. But ia mentale ngani tu ipi ngapa hoba. Mung bailet baiwan kan. Te iman. Kali ni kecik ko jeng play. But ngani tu ipi ngaya kedu ikui ki kam lu pengayo kamai. Mendai tang na kali kam kan. Te ngayo kamai kecik. Ngayo kamai ngamot kapian. Te ngahi ngakan mau bitik kani kadai na marba. Kitu kinongrap apor pengilet meeting namang hikai ki hok ni hai kai kunta terter ki ong khub lai sibun. Ngatang ngek bekadai kata. Kentin kublai sibun kamun ublai berkurku yapi sibun. Matem yo yaklat mo. Kublai sibun yo pi yaklat ya kentin ke jingmut jongka. Ke jingmut ke jongka kalomba ublai unsa kerku yapi sibun. Ya takaba ka ong kublai sibun kinorat. Kapiang kalik kawan. Dengan mentanam sngo don show mo kata jing sngo skier kumun tu por bangasdan. Tinggi hapro ia kapan ke mau burong pada itu kinong seng ia kena kaseng. Nomor lambda day maki ka vision ke joki ngamtip ke vision ke joki hindai ngangai. Baka vision ke joki hakor beki tahu ya ke hilfa mayunian kalau nak menta kapha kamiat joki nolan. Teka ju menta rasmi ni hapan ken mau bian ia kata baka hilfa mayunian ka vision ke jongka kalau nak menta kapha kamiat joki nolan. Ngam nanti bahaya ki achievement ki begitu kinong nyelam ki por kilala ban achieve kilala ban job teh hendrai hageberi hibat kadam ke bangang la simtina tu warja katsan kidon ki kato kene ki kam ki bang nyelala ban le kumbala mention kene da ima speak ma ka farmer day lani ka sngi buromi kinong rep om dai ba ka sorkar ka snu ie kinong rep ka saben benai ya kata ka sngi kadai namar bangi kum kaseng ngi ledawa nakasoka om tak bangi ledawa ngilapun benar ngilarakiru first Meghalaya Farmers Day kadai hau ahajar khasan hak khasi national dorbar hall ngirake yang takasngi sau tarik bisumbang ngirake habang ngirake takasngi hau ahajar arpo kapen scam nakasoka But menta kane ka Farmers Day kamdai syu jom ka hilfa mayunian ka seng ka ba kamdai ka sorkar dai la itu da ka sorkar la notify da ka sorkar kamur la penbena la itu da ka sorkar ya ka sautare kum kasngi kan mau burom ya kinong rep balai pede haka sautare namar ba ngisdang ya kata ka first Meghalaya first farmer parliament haka sau bat santri artli kisni ni pelong ka parliament jik nomor tekum ka dak ben mau ya kena kisni nak ta daw bisa declare ya ka santri namar kedi bandon mo balai kata kasni kedi bandon ka kadak ken balai ka santri tingi ni bu ya ka santri nama ba kadai ka sin ka beningkong bala ban pelong ya kata ka farmer parliament ka parliament jik nomor judon kata ka parliament jik nomor haka ri India berokoi di Meghalaya bagi perlong kata ke farmer parliament nak kata ngilakkan mau burom ia kena kasni te ka farmers day kadai ka achievement jom ka hilfa mayunian jom barat bakit khot
ya ka farmer parliament bagilala berpelong kadi ka achievement jeng baro kidkon ya ka farmer commission ko mangalong mene kadi ka dawa jeng ka Hill Farmer Union kalalong nangta ke jingyara bhaga beri ban kala kan pertama pi begini ki fokus beri betit mapi nama ki babun ki ki nomret ki badan taken ngubur orang ki lom kemi ki badan hatu fokus kirang ba ki mda khamdan rai ki grup yo le se kim tim dan rai ki babun ki nomret ki layo jingyara ya ka fokus group ki badan ki fokus group sansan hajar marwai nangta ki nomret hariwar ki layo jingyara jiara lembaga kata ka CM Masyori ka bangi ku kaseng ngila dawa oh aboy lu kunju kat ki badan mo ki nomret Syajantia Gundu kat kibaran lembaga kasih masyarakat ngingi ong ke market intervention scheme dari UCM ulah penteri kami kene tak bahaya keteng CM masyarakat. Dia kanero ketika achievement jong ke HFU klaim ke jing lekam dari day ke bangingi lah dawa tangba apakah sultan ke penteri kam ya kataro ngidi ban ong koblai sibut. Nama apabila penteri kam tingin hab ong ini Tikidon kiwi kimat ya kiba kum kayunian keempat lah panjok kum kenuksa kaseng kejungi keladawa panwanra ya ka agriculture policy ya ka policy namenta karet kerja adu menta kasorkar keempat penteri kam tingidon kam banyaki ban dawa na kasorkar panwanra no ya ka polisi halor karet karyang ha ka polisi jeng karet karyang natrai pisutu baro ka sorkar kan sa draft hanta ya kata ka polisi bat ladalawan ya ka polisi kan sa air ya ka views ya ka comment ka sa pandro ya ka comment na ka fight nora de ayu mi ko bat burung kata ka polisi insale ha kata ka por dan riyam ta idon kam bandawa ya ke polisi na kamenta kini kinorep habakong ke polisi kemun kalong holistic development ke development ke bangroy lang ya paro pat kinorep te kalong ke mat ke pakongsan ya ini kijingnya kibaya kendu man kapor kini kiladai lupa kimat ya ke bapi ki unit ki blok ki distrik pidi benle kum keduk saya kata kajing penjolor mariang tilah benle marmar kum kenuksa kadon gecing lese ukaba lapam lu kenyang mi syu tang kebaing expect 10 kilo ngio setang kilo kata kali ke kamera jeng pi bapi pentip haki blok pentip haki officer jeng agriculture banio gecing yarap kini mat kini kendu nakapor sya kapor tenre ye gecing dawa ki bangi kum kaseng ngila yang scam kali ke isi ke batamai kahap dan renew yang ini gecing dawa last kebangi ya kendo ngilai kendo yang menteri jenggarap karyang Timothy Dishira ngila submit hau ya kimat jingdawa dan dari ngam yoi bagian kadak kasani bangin khot yani banyak perkat kita watla lakular hooi dan aktin dari kekam ngampat yoi dan kata kadau ngidon kam bangin nang pen temai sisu ini jingdawa jungi kum kaseng na kapita kabhakam yak jong kinore kawai kemat ya kabanga ngasyat keren syabalit syabawan ngasyat ong bagi nomor ngidi ban berkre la kejong kani ke mission i ya hanga sokar ka putrikam yang kata kasyok ngi banya dawa kum kanuksa lada ngidi na west pasihir ngidi ban pe ujat maret ayu ubah jing bentoy yani dinginnya dawa ya mission kedua polisi pada mission kayak apa? Jadi masuk mission kadai lah bangun sijak kemarin. Mereka polisi kan lompet nak tak kimutoy lang jong ka state hiparo ko nya try pila sutu ipi yang de kinong yalam jong ka Hill Farmer Union kimdaisu kinong na yalam kipom tip kipom sempang jadi kipa tip kipa sempang. Te kata ka bang mga ka mission kamut kum kaduksa. Haka tanje tia kidon la kadong mission ngayo isi sya ya kajing mentoy jeng tu kinong rap hakaba kibaye diyo syrai tak kiyono dabangi pai sawas kasil tu kenuksa ima lasping di ban yalam nanti yangi uayu marap pengila ban penrius pa ya kinong rap syak tu katan ngindawa mission specific mission na kata lada dai syabhoy
specific mission bukan dia penting ke jingdawa jong kahil fama union ayu pio i kum kinong yalam jong kariboy bala ban ai kamai ya kinong rap penkre ya kata specific mission pengindawa na kasolkan te kum syakiriwa ki ai utau specific marap ubangi i bau ai jing mentoy ya kinong rap ngindawa specific mission na kamta kini kinong additional income ya ka ai ka bangi kum kinong rap ngila jurap para bor tekan dia kini ke jingit kli api kinong yalam bangin pekre ya kini ke specific income specific mission bangin dawa na kasorkar nang pakalong da jing mentoy nam ta kinong rap tengala shumai panghang ne kato kini kimat compare ngin saya kren ha ka isi ki kita kimat ki bangin le ra shu bat mau ci kasorkar kini kilong tang ki thoughts ki jing perkat api maka bangi ngin perkat kumpul ngalaong ngaru mene kahil fama union kasyatri jong kahil fama union kandai kasyatri kaban pensawa yaki jing'e jong unong rep syaka sarkar ngin penher ke memorandum show chief minister ngin penher ki memorandum show prime minister ngin penher ki memorandum show minister jong ka rep karian jong ka India bat kunta terter kahil fama union ka don ki kun jong ka bang penroi penpar lengba ki cooperative society kahil fama union karibat support iki cooperative society hakari masih kahil fama union karibat support iki cooperative society haus sensar kahil fama union karibat support iki cooperative society haus cerai kahil fama union karibat support iki cooperative society haus usotrun kahil fama union karibat support iki cooperative society haus biskot kahil fama union karibat support iki cooperative society ha uphan bat kumta terter kasorka kam cuai pisaya ke hil fama union lain do tang habangi perlong ya kini ki program teng ya kebangi perlong kum ka farmer parliament kita tetena mangilon kam ke support Henry kasorka kan ai ke pisa syaki cooperative society kan ai ka pisa syaki PG kan ai ka pisa syaki ZL group patri kata kebangi kum kesen ngikwa kahil fama union kania site nam taki cooperative society naki PG naki self help group at kumta terter ka union ka jungi mapi piniban pemi pisa nam ta jonga bapa alfon bangin leng keleng ngingim yo tulok na kahil fama union ki presiden jungi distrik kim yo tulok tiki nograp kini basungtu ha kini banya pemi shitingka marwai banai pisa yang ngau presiden bani ba alfon yo presiden jungi distrik yo secretary jungi distrik bangin yo ban telun ni kikam dari ki society pada kila pan ni kicingirap na kasorkar lembak skim per tambah ka cooperative society kamla penher memorandum show prime minister ka PG kamla banyaki persya kasorkar ka cooperative society kamla banyaki persya kasorkar ka self group kamla banyaki persya kasorkar ka hil fama union kala banyaki persya ya kasorkar kata kadai pini mafutu apakah jing rekam jong ka hil fama union kalau hakata ka benda Tenat kadau kum kinong yalam mentang ini ban syai ba bakumno ngiri ban yai nang ne syekma ki achievement kali ki pengelala ni ai kuplay ke sokar pala pelokam yang ki program lani kita ki objektif ya ki bangi ngidang don lani kita ki isu ki bakum kasangin don ni expect ya kali ke sokar bahkan penterikam ni expect ki ke sokar penterikam ya ki jingdawa nam tak kepit kapiang jekin orat yo let's say ki minister kim sung thu ik jing don kam kinong rep yo let's say chief minister sung thu ik jing don kam jong kinong rep ni kwa ya pi ko chief minister ni kwa ya pi ko minister ba pin snow ik jing dawa jungi kala balong lang ba ki media ro pili ben mereka ngila submit ki sheet ya ki memorandum show chief minister ni expect kawai harin kawai ba pin mereka ngani thu ya pi sa kawai lada ka sorkar ka don ya kata ka jing angnur banwar penkelalong ya ka mekhalia kum ka 10 billion US dollar ngalaong hang tu kasengi bang ya don hang tu ka abang ya kran bang ka budget pre budget discussion ngalaong yung chief minister Mahmud banaglen jong ka seng ka jongi lada mapi kum ka sarkar pipoi siya kata ka target jong ka 10 billion US chong kipaduna hakayo ka god tikane ka mission kande ka vision kande ka jingi kun jongi kum kahil fama union baay mengiru inya yotang
ka kamai ka jit ka papiang ngimut ban ong ba thep no ya ka pisa jong kitu ki company syaka ko jong giriu simet mo simno no company bari spa thep no syaka kaun jingi ngimong ya kata ndai ni kuai ka sarkar bakan wan rai ka policy bangi nginyo kamai nginyo ka piang karep karya ndai teman opi ban ong ban sei no ka pisa na account jong konrat ban ai no syangi ngim kuai ya kata lane sei no ka pisa jong ka account ban ke minister kimat thep no syaka kaun jingi ngim ong ya kata ndai ong ka policy kapan penyo kamai bat ginya boilang siya kata ka 10 billion US dollar ya kata kum keseni kwa teto kini ilong tang kibi